Ani saya hani bagai hani bagai mukti kan hani bagai cina hana nang mekai cing Oh, kaplay ni kontro talo. Ano ro thay thay apa kata kaham hal kaham din ba kaham hal kinti cing dong apa tang ya ba? ani hamnang men thi bai di bui ang ano sa hamlago ani mukti dah sana ang tiga hamnang ang puno Ani hamza ya de. agi cina ani buma ba kaisa bui ni chong tiang mukti kai hani balikan asing to me kuti ang pura boys kor ang nanya phayo sani bagai an moras ani ga malik ni besar atau saya Ade mo ba grana? luka Muro na ni no kla ni no ari wa no bise pini candidate bor mo na debi te bor ma butong wo. Hakya ni an no ari ni bor mo na debi te bor ma no kya tangi o am sai ni tong nai lu ro tangi bu do na ni mo se tangi ham sai ya. Aram am segera sedikit sang sana rengya do, hai pana sanai BJP hinjang do. Tapi cini diperasa ni bagai borok pun kaham senaya. Kali develop ko, ati develop bagi. Develop yang kita kaya Agi na seman ka develop tay nang dia sen tabuk ek matru cini man thai sen nangu. Pam man thai cini bulwa gane man thai. Nang dia sen ati develop nang am sai ni BJP ni candidate bor mo debi te bor ma bono ke support kaya. Kamu support kaya deh. Kamu cini Diperasa apa nopo diperasa nih bagai bo samung mane kaimani ya kaima tongta. Ya ba bos ke soy roton purni nero ni nokla ni borok no kaya deh. Nero ni no ari ni borok na ke bono ke tanggai nero saja ya. Jeng hamza ta bono si bongka sini borok to alada jeu fatarhani borok ni kainanya si borok support di wongka abon bagai jeng hamza ta bono. Taklay coitra mas ni talo. Angros ku kai nyai mono na BJP bu barte parno. balai hambai ni ma postan bagai onek command postan ma kaja ang channel ni bisinti sanam tunggo oro umbubar barni maya Tanggai. hikai ek umbubar borok sini borok do kami bagai samung bagai sakre bong ek matro tamo borok hikai জনগণ develop rinai সমগ্র rinai sini bajung borok no obo haikai cala ke senambai langna nai tamle ceng develop bai tabuk ceng banci yakhu tamangkai ya kaisa kusu rang pisa no kotor gari gura kamo bai ceng borok mu suban cema yakhu ceng borok mu suban cina angkai sini full auditor manane nango a full auditor ni bagai sini joto lokaro abono joton tak jaga asi samane onusare jeng arang puisa bele diskon bakon arang puisa no sini nogoro sini boromni sini nogoro kebo handaglia karon atirang jeng boromni yak kaham tongkai jeng joto saksori kaham tongkai arang puisa sengajiwe no kaham tangmano jota kisu klaiman abon bagai sini nangkung ma angkai idan bisiti ang sanam jango sini nangkung ma angkai sini asol na hanong sini asol tabuk tipati ekot klaimaro abor man kai sini borong nu sini je mana mu tumaro abor no sing tere kai di mana ek sungu tamang lak abor tere kai klaiman nai abon bagai o jaga andro sono bar nai o BJP ni borong sini borok tutu borok puja abu jan bagai borok udur kai aban bagai bongno idan bisin tiang salam mo borok babu ji mo phaiton jeng borok bol haite jeng ban janane tinautikar bol haite na sanani mo tungo joto BJP khai tongani basaputi rok English medium pori jeng sini kok borok bai sini mani kok bai seinani a odikano kontop dinan naya abo hai borok uji mane angkat bongno bidan bisingkang kojan mo borok baru haite lokak kepeli khaito development bagai rang pusak khainani bagai no khub batal pangan bagai abon niji soyong সম্পূর্ণ sak kaham yakung yak
गाहाम थांखाय थैखाय आबो जथन बेबस्था खालामोन आसाम हामबाय